Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non make nelitum kedo abang ke Chokihola. Lapen Chokihola havar abang ke arong amen koson abang ke? Koilamati, Koilamati. Koilamati. Oh, Koilamati, Director, Vophong Asar. Koilamati havar. Vophong Asar. Vophong Asar. Vophong Asar labangso arong amekar. Itum kachinghon Boson. Boson Rongphar lapen Premi. Premi. Premi Ingtipi alanglitum aserjang kachinghon nei jo. Neli along turbong anpinlo. Api ta labangso amang abang ke, labangso color ke itum kopilo pupo bo, labangso Bojangphong, Bojangphong. Bojangphong pu ta pu di. Labangso Bojangphong a-color lo, lapen langmepik, alir alon, lapen jo, aroi ta pi aroi lo lake, lek pangkharak putong pupo ma, lake rup lo. Lasi pini neli Samson Ingti, neli cameraman, nelitum pini dak kevang athepi abang lalo. Ilitum penang an alangli akai ilitum chinidunlo, alangli penang an arta pen sitame alangli penang an lun kelun ahin kabor-i ajoine penang an adim along alangli dunlo. Lapen ke non Indian Karbi Anglong Idol along sitame alangli finalist lo. Lapen ke Sing Dil Se labangso Assam along meng te? Guwahati. Guwahati, Guwahati rongsopi along di. Guwahati rongsopi sitame alangli ke chepatedun abangpi lo. Lapen alangli ke penang an dak Rongbe Rongthak ke di Adivasi akhei atum punon. Penang an dak program along sitame alangliphan hangpiklo. Lasi arta avepin lang, nonsi charlibomlang, lapen arta ta jumpiklang. Sitame alangli a-talent kedokok ajoine alangli api apo aphan man pen chevangpilo. Lapen ke ladak Koilamati. Koilamati havar aphan sitame man pen vanpilo, alangliphan ilitum choro ne. Lasi Birtika alangli amen helo, Birtika alangli Sing Dil Se along sitame chepatedun abangpi lo lapen Karbi Anglong Idol along sitame finalist lo. Tangte Birtika pen le ilitum arjunang. Koson, nangli po, nangli pei amen, nangli rong amen, nanglitum sibling korte abang ko-an do ma, nangli schooling konatsi charli ma, laso alam nangchethan non. Aphrangsi kardom chipinon Karbi Anglong Live aphan. Kardom pu. Sipate ha? Sipate. Kardom, neli men lake Sami Birtika Rongpharpi, lapen neli pei neli po amen ke Boson Rongphar, lapen Premi Ingtipi. Lapen neli schooling ke Presbyterian Mission School, lapen nelimu pi korte ke banghini do. Banghini di. Konatsi charlilo? Penang ko-an a-class lo? Class 8. Class 8 lo di. Lapen apart from schooling, lo charli, kopi pilo hobbies ke? Hobbies pilo ning hang? Singing, drawing and dancing also. Are wah. Drawing ta ning hang, pen dancing ta ning hang di. Tangte, ilitum hala nangli koson pensi lun kelun labangso kengkam kechejor ma lapen Sing Dil Se pulote di dak ke penang an national level. National level lo. Kosonsi ante nangli kemathalo, mate nangli bihek pen nong lun kecharli ma? Oh, ne 7 years pen. Ladak itum arai stadium field along chepate do pujatlo amat ladak papa abang, ne mama lapen papa latum nangtoidunlo. Oh, nangtoidunlo amat ladak pensi hobbies. Interested le. Interest. Ahoklo, alangli kipu labangso alam jumepik anlo. Api apo jongsi support, don arap jongsi support pulote alangli hidden talent, alangli lahai talent abang ke hoitu ke edhok talent abang ke by birth di. Mang kethekdet pensi, edhok atum ke bihek pensi bang nangthekdet titi. Ta edhok talent abang ke nangli thekser, thek aphi phi pijo pijo men thek pusitame, nangli chepaklang athai ave, show off athai ave, chepaklang athai ave pu pong ke, nangliphan nangkejapon abang ave pulote nangli labangso talent abang ke mamor chodet titi. Laso nangsi laso so ta pu bongso ta alangli kethek ason do sitame api apo atum labangso talent kechinidun, kesupport dun, kangdoidun, tangka maha pen chenglok, jakong horang pen chenglok, ahirjume kipidun pen hedi, alangliphan sitame ingdoidunlo, pini alangli sitame di penang national level si peledunlo. Tangte hala kechengsi alunjir, itum Karbi Anglong Live kelang aphan pajune. Nangli kelundun cheng alunjir, ekdom jumesen pen nangli nangparju tha to. O ne mai no kanghon, ka Nangsi jume, nangsi jume, nisi karo, nisi bidolo nangphan, nisi bidolo nangphan. Mangmut kahiman alam, mantu chethan longji nangphan, nisi ve arlo alam, nangthante arjiji manang, nisi akanghon nangphansi panong, dengtha nangli kanghon, dengtha nangli kanghon, dengtha nangli kanghon. Jumisa nama kadokave answer tha. Nang la Bong-oi alun chido mati, Bong-oi alun. Bong-oi alun taho. Nang nangparjun tha. Akangsai nang le. Ase bang pathe char de. Ase pathe char. Ase pathe char, no? Ase pathe char. He Bong-oi merang lo, neli jang ariso, ne hang nangchelo, ne hang ang. Oh. Iya, oh, lalo, lalo. Kelun pen kekan ta charlidun ma nang? Ne professional jat ke kali seta aphrang de kako class 1 ahut pensi kan charli. Oh, te school ahut, school along best friend ma lo? School along? Singmer. Singmer. Mane, alangli pen pulote pirthe alam che share un ma? Trust un ma nangli? Trust un. Trust un. Kaprek atum ke nangliphan, nangli chethanlo pulote nangli lam kaprek aphan chethandet titi ma? Oh, jirpi jirpo angbong pulote di nangli lam ta mame ke kheno jume juno nangpupo. Mame ke tangka nangchoramdetpo, nangpipedet titi, mame ke lason, lason dolo ma? Avepin lang. Avepin lang. School along pine chebongdun dolo ma? Chebong he. Chelangselet ekdom laso sofa neli ta. Kelo langselet ong school le theklong ta arji langtungte ason dolo ma? Ave. Avepin lang? Ave. Te nangliphan dolo ma mame? Chinine. Chinine. And the teacher among, who is your favorite teacher in your institution, in your school? Who is your favorite teacher? Sir Joseph. Sir Joseph. Why he is your favorite? Because my favorite subject is science, and whatever he teach, I understand it very easily. And the way he cares for us and the way, like, he shares everything about our future and all, it's very nice. Okay. So how many students are there in your class? 25. 25. Yes. Out of 25, who is the topmost, toppest? Who get the highest mark in every subject? Rachel. Sometimes me, sometimes Rachel. Oh, no! So you are the second? Yeah. Okay. So, among the two of you, always, you know, in a competitive way. Yes, we are. Okay. So what is your favorite subject? Science. Science is your favorite. So you want to become, you know, in doctor line or something like that, engineer line? Yeah, like that. Like that? Yeah, like So are you preparing for it? Yeah, kind of. Okay. And then, how many teachers do you have in your institution? How many teachers are there? Teachers Including the principal. How many teachers are there? 25 ni demo. Yeah, I think 25. From here, from your home, how much distance between your school and your home? It's 0 kilometer, just very near. It's very near. Oh, okay, okay. So, alangli, how all rounder le pudam ta henone, alangli ke jo areng along alam ta thekpik. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen non ajo sitame dak Rongpharhem nangkehumri athepi abang lalo. Ilitum khei aphan, jasemet ove kimi atum aphan le di, kethek ason atum aphan, hidden talent atum aphan, ilitum kachingkangthur pon, ilitum alanglitum aphan sitame isi limelight along kevan, ilitum alanglitum aphan sitame isi kachoro pen, lasi ilitum Karbi Anglong sitame dak nanghumri nangkoklo. Lapen Sing kopi mete? Sing Dilse. Labangso Sing Dilse along kosonsi kedun longlo? A journey aphuthak nangthan tha. First kechini lake nepo, Facebook alongsi ketheklong page. Lapen ladak netum langlo, a place kadokave ladak nepe, lapen netum dunlo, lason registration korilo lapen ketebok nai lake Guwahati, amat netum ladak dunlo, adap 2 along pensi bar lapen hadak 8 alongsi kele ba. Lapen hadak Damlo, hadak kedam along pen lucky pik Zubeen Garg aphan ta chetong lapen. Oh. Ya. Chikmik Studio. Chikmik Studio alongsi record. Amat ladak Zubeen Garg aphan theklonglo lapen amat ladak pen motivation ko. Oh, ingchit hele. Zubeen Garg ke aphrang nangchini ma, sorry ko ha. Mama atum nangthanbom seta personally ke la-an chinine. Oh, ta Zubeen Garg ke inut Assam along di one of the best playback singer, one of the best male singer di. Oh, nangke kosonlo laso aphi ke hadak kosonlo chepatedun, koson sonlo nangthan tha. Ladak chepatedun det pen result nangke longledetlo lapen puthot aphi ako latum vang pini, Delhi nang nang pini thulo mane ke 12 contract do singing ladak pen jongsi ning hang 12 songs contract. 12 songs contract do. Lapen Delhi alongsi nang hang. Damde. Delhi damdelang. Pi apotlo Delhi damdedet ke? Komatlo? Financial problem. Oh, financial problem. Ahok ke ahok ta. Delhi along sopi along pulote nangli kedam kevang ta flight lo. Flight pulote nangli kadokave suri thomkep kedam kevang ta nangkok tahai. Lapen joining fee do ada. Joining fee do, lasi lahai lo. Lasi koson along ke kelundun kopilo nangli, Sing Dil Se along kopilo kelundun? Hasi Ban Gaye Bhai. Chalo, Karbi Anglong Live kelang arat aphan parjune. बढ़िया से गाओ, जोर से गाओ। गाओ। मैं जाने ये वार दूं, हर जीत भी हार दूं, किस्मत को मैं तुझे बेइंतहा प्यार दूं। मैं जाने ये वार दूं, हर जीत भी हार दूं, किस्मत है कोई तुझे बेइंतहा प्यार दूं। Ahok, jumepik jo, mithu pholam pin la. Laso alunji ke penang am di all India chethangpik, viral la viral pik. Lasi laso alunji kelundun. Laso alundun ahut pilo nangliphan nangpu feedback pilo? Mesen pulo lapen masapso singing class dun tha pusi nangputhot. Oh, ta nangli ke professional kali mo? Kali. Nangli nahok school along nangcharlidunde pinang? Charlile pina. Oh. Ante non Karbi Anglong Idols pulo mati di. Ante kopilo nangli finalist ma? Kalang. Kopilo nangli kelundun? Ta nangparjun tha. Re ga ni sa, sa, sa ni sa, sa, sa re ga re sa pa dha, dha, dha pa dha, dha, dha ni, dha ni, dha ni, dha ni, dha pa. Ni sa, sa, sa ni sa, sa, sa re ga re sa ni sa, sa, sa ni sa, sa, sa re ga re sa pa dha, dha, dha pa dha, dha, dha ni, dha ni, dha ni, dha ni, dha pa. मैंने जब देखा था तुमको, रात भी वो याद है मुझको, तारे गिनते गिनते सो गए। Oh, बढ़िया। दिल मेरा धड़का था कस के, कुछ कहा था तूने हंस के, मैं उसी पर तेरा हो गया। Ahok, alangli ke style la do, hairstyle la langme-o ji. Bidga hairstyle la langme-o, kangnek ta langmepik jo. Laso confidence abang ke dolo, same alangli ke, ha, singing abang ke born talent abang kali. Same alangli bor-ilo, api apo atum ta bor-ipilo, pen pini alangli Karbi Anglong Idols along same finalist lo lapen kopi mate, Sing Dil Se, di? Sing Dil Se national level along same alangli lundunlo. Pen alangli ke reels ta dopik, video YouTube along same penang an selamdunlo. Pen abong, dang abong? Sarbong Rongphar. Sarbong Rongphar dang tha. Ini Longchar. Sarbong. Longchar. Oh, dang ani Longchar bak tha. Sarbong nangmen kosonlo baba? Sarbong Rongphar. Rongphar. Anke baba nang itum neli Karbi Anglong Live kelang arat atum pachini pon itum abang lalo. Sarbong Rongphar isi a-reel do, ilitum Karbi aklim osomar pen ke di highest views kelong 2.5 ne 2.2 millions a views do, lapen subscribe, likes loksi nearly 12K ne 13K do, lapen hedi share loksi 1.3K ne ko-an lirok. Pulote nangli matha la la-an millions views ke Karbi Anglong, Karbi akhei klim osomar angbong pen ke alangli Sarbong helo. Kadokave ta ari chado tha. Oh, Sarbong alo. Sarbong nang kopi meng laso alun kelundun ke nang, la-an viral det ke. Alun koson meng ke? Alun. Nang ko-an a-class do charli ne? Ne poisa pipe de. KG 2. Non si KG 2. Laso so nanglitum, alangli amena YouTube channel do. Lapen alangli ke a-reels ame do, nanglitum follow dun-iknon, subscribe non. Di la-an arta pen ke di la alanglitum ke pu parlam li dak Rongphar hem ke di. Alanglitum aserjang atum ke di nongni pu parlam li. Dak Koilamati havar phasta nongmi vanlo. Lapen ahem asor do van samen nongmi vanlo. Baba nang, ko ani ason nang lun thekthe ma? Thek ma. Thek ma. Te nang lun thata. Kopi alun ma nangning hang lun to? Lam along ari ari lun. Lam along ari ari lun thata. Oh, la, ke viral. Na alun palun na. Pe, pe, pe na. Siapa ya, Kak? मुझसे दूरी ना रहो, पास तुम मेरे पास रहो। हाय, पास तुम मेरे पास रहो। Kadokave ari sa ha? La, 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 ari, ari. La, la. Oh, ko, ko. La, la, la. La, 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 ari, ari. La, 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 so, ari. Oh, maching, ari, ari. Document, ai, to, ari. Itang abalon to, kongki. La, neli, sardi. Kati, korali. Nang akenjima pini akorpi. Nang ajakeme pi. Manjima nang ipaya kongpi. Hello, that's it, tata. Jumi lo po. Thank you. Thank you. Anso se doctor ingina pamana nang lata. Kardom pina, kardom. Kardom pina? Kardom pina nari. Kardom pina? Lahenlo ilitum Karbi non ove kimi atum hedi, kepaphrang dun hedi, asitina, lahenlo neli Karbi Anglong Live kelang arat atum pachini pon atum bang la. Ilitum osomar atum ta hedi, kham kisi se kam nahi. Aphi chiru bang non ilitum ove kimi atum. Kethek ason dopik, alanglitum a-talent dopik, sami alabangso talent hedi, ilitum artu dun nai. Ilitum ke di, ilitum la ruidok hedi, ruidok arong ilitum theklongpo. Sami arlo aphulong ko-an doma ilitum chinine mati di. Tuksi ilitum chiniji laso ruidok arlo ko-an se thema pen doma ave ma ilitum tukdet apisi chini. Lason ta sasi ilitum aklim osomar atum anta di a-talent chini kangtung pute nangli laso so pen chelang than neli thom kopisi kethek ma. Teacher atum puno school along teacher atum puno teacher atum ta arju nangji. Laso so aphan nangli observation do nangji. Nangli lang chari nai. Ansi nangli laso so a-talent chinine. Lason thaksi api apo atum alangli non Birtika aphan punon. Pime dia baba me? Sarbong Rongphar. Sarbong, Sarbong di, Sarbong sitame laso talent chini ajoine apo a-mobile chipidetsi pini 3.2 point something millions, millions of views kelong ke joy ke kali. Netum ko-an aningkan pen lo ne reels keselam. Netum Facebook ko-an pen ne 2012 pen netum Facebook kangpu. Netum ko-an a-content a-video keselam pen neli ke, netum ke-upload sitame neli kelong ke-ong nai ke 15 lakhs, 16 lakhs, 24 lakhs, 25 lakhs. Lapen ke angtan nelitum dunlongle pin lang ta laso so ke millions. Lata masap pen a-reel lo. Lasi, lahelo laso talent abang lasi. Birtika aphan ta ilitum choro ri un-e. Pini netum Karbi Anglong Live pen alangli chek pen netum chingki chethan padolo. Lapen netum kipudam abang lalo ansose labangso Rongphar hem di ansose angsong angtui palidun nang. Ansose bari kethung pangchun nang, ansose sok ran, sok sang ranting, ansose alanglitum hemtun isi phumen phulo chethe pading lo nang. Tangte nangli ahin pen, nangli jirpi atum aphan, school atum aphan, nangli school life jirpi atum aphan, lapen nanglitum ove atum aphan kopilo message pi ingtung, including your education, plus nangli ke non ke school along sitame nangli classmate along bongpet ke, nangli class 8 along ke, you are the first, you are the second. Autun ke nangli first dam, autun ke second. Pulote nangli charli ahin ta nangli ke topper. Pulote nangli ke kelun ahin ta nangli ke non ke Sing Dil Se along ta ledun-etlo national level, lapen Karbi Anglong Idol along sitame nangli ledun-etlo, kekan sitame nangli thekpik. Pulote dak Chokila avar pen ke nangli arta pen nangliphan ke majok ta nang-un-e lo. Isi alam le. Tam non nangli ke non si arta jumpik lang, ke nangli ke vangji lang, non ningkan ingkoi aphi pulote nangli ke Pirthe ke nangli ke, nangli si pirthe, nangli men, nangli koson ma, nangli la Bojangphong ape ason do-et asonsi nangli kaita chiklo alongso asonsi do-etpo. Pulote nangli ahin pen pilo puji alanglitum aphan? In life pilo alanglitum klem nangji, life struggle? Life along success nangji pute struggle ke dopik nangji, dopikji. Lapen laso struggle pen nangtum jongsi pajun un pute nangthangdun dang ave. Lasi hard working do nangji, patient do nangji, lapen, patient. Bang nangphan kosonsi nangke-support, kosonsi nangke-treat nang, bang atum aphan lasonsi treat do nangji. Yes. Lasi specially ke nephan ke nejirpi lapen nepei atum, ne parents atum lapen online friends kadokave ta nephan nang-support dunpi, neli decision kadokave nang-support dun. Lapen la neli lun kelun ahin along sitame juno pu ta nangpupe, jume pu ta nangpupe seta kaita nang-support dun. Is it positive? Yeah. Okay, thank you so much. Nang pilo puji? Teacher ta nang-support dunpik. Lapen alanglitum kaike sitame neliphan kehingno nangkok. Oh, lalo, lalo. Ahok lo, mepik alam lo, alangli. Asitin alam sitame alangli positive en ponsi pini lam lo di. Lasi nelitum apor alam ta do, lasi lam ajo sitame nelitum dak Koilamati havar Samson pen nelitum vanglo. Nelitum dak Diphu kachedam nang heloving lang, pen dak han chelong avelo. Lasi nangliphan isi alam lo, nangliphan kaike mata, nangli up down, nangli phuso, nangli ahut pen ke tangka avedet, nangli ahut pen ke jirpi mami nangchedet, ba teacher nangchedet, nangli ning ke-oi ta doji, kechiru ta doji, ahut pen ke pini. Ta nangliphan kaike mata ke support, di nangliphan nangkerung pon, nangliphan kaike mata kanghon kangjinso, nangliphan kaike mata di arnam alam akam punon, nangliphan don rabang pangri panon punon, nangliphan kaike mata nangkarjap dun. To whom do you want to dedicate your life? To whom do you want to give a lot of thanks, lots of blessing to them? Ma aphan lo nangli ahin pen puji? Of course, my parents. Oh. Because they are the one from whom I'm born, and from little and from now, they take care of me, and from all those, when I was sick, when I struggled a lot in studies, they fully support me. Oh, ahok lo, actually, parents support, parents, nangli life along di, jirpi jirpo ke dopik po. Nangli tong, asitin amonit ta dopo. Me heno di, mame ke aning arlo heno dak, mame ke aning mesen, mame ke lason, mame ke lason. Nangli tong. Nangli kai along hedi. Tomon arve, tomon arve herai, inghun la iki punon, asitin along sitame nangli hem dugwak punon, sitame nangliphan nangkarjap dunji ke parents ason lo, nangli po, nangli pai. Nangli po, nangli pai ason lo, nangliphan nangkarjap dunji. Nangli kesung ahut, nangli along tangka avedetlo. Nangli along tangka avedetlo, nangli keso tirok lo pusitame. Nangli kopine cheplangdetlo. Nangli ingcham cheplangdet pusitame di. Nangli ajale avedet pusitame nangli along nangkarjap dunji ke nangli po, nangli pai. Nang alanglitum ha kanghon kangjinso helo nangliphan nangparjapji, nangliphan nangjakong nangpi. Lasi mo mo ta, ipai ipo aphan chiteng nangne, ipo ipai aphan ke mo non aphi ta alanglitum aphan langrop nangne, mo non aphi ta alanglitum aphan khinde nangne. Latum si nangarjap dun chotji day and night. Lalo, lasi Birtika alangli keningje jumepiklo lasi. Ansose Birtika life, ansose angsong nangtui. Chiklo Longso ason tur-et turbong asonsi di. Alangli akai ta, kai ta tur-et turbong nangpo, lam kelang phong avepin pen. Ansose engineer, doctor paman lonang, ansose pachali thek lonang. Ansose rana mahejume pajir lonang. Tangte ilitum labangso jameng laning ton poning kau nang, tangte Karbi Anglong Live kelang rapat kardom pina. Kardom. Lapu ke alangli ke Birtika Sabrai lo. Lasi nangtum aphan nelitum Karbi Anglong Live pen kechoro abang ke lalo. Athema tangka maha le kethe kali, kethe kali. Nanglitum, nangli ning jongsi tangpik, nanglitum jongsi kematha, angsong nangtui palidunpik pulote Himalaya anglong ta nangtum arlu un. Lapen ilitum jongsi kematha mesen pulote asitin asai ta kechun un-e bak kelidam un-e bak keklem un-e pu dictionary along masi ave. Pulote nanglitum nangli serjang aphan nangtum kabor-ipon. Non millions views kepale nangli sopo kebi si aphan ta nangli millions views kepale. Pulote Birtika aphan ta non Sing Dil Se along national level along paledun. Lapen non nangli sopo aphan. Pulote nangtum kosonsi nangtum la-an ke support lo nangli somar aphan? Neli sitame abihek pen lun kelun punon, kekang punon, lapen la culture ahin punon, ning hang o. Ning hang o. Amatsi ne Taralangso festival dunduk haso do abangke langdunpo. Arnisi mo laso Longmirjeng achatai along lundun asonte, kanglong asonte. Oh. Halaso ne abang un-edetlo. Pine pine education kecharli pen apot. Bhasap o neli sunu sokleng pen hem a-burden dokok pen amatsi ne abangke hadak lundun longle, kanglong longle del. Amatsi non ne somar aning hang along abangke ne abangke kelun punon, kekang punon, kecharli punon, mane at any cost. Oh. Ne abangke rapdun. Tangka poisa punon, alangtum aning hang along hadi, lasonsi cherapdun. Oh. Ahok lo, alangli, ahok lo neli Karbi Anglong Live kelang atum aphan. Api apo atum aphan nangli mathari, nangli dubok pu mathari, nangli plang-o pu dang pu alam kali. Nangli jongsi nangli ning hang pulote di, nangli somar aphan. Ilitum bang asomar aphan ilitum kanghon ko-an ne di, bang asomar school ili lo chet, non ne so, isi alam lo neli teacher lo, pulote neli kaprek school alongsi lo than, kaprek lo than dam ahut, kaprek school lo than dam ahut, kaprek asomar aphan neli, alanglitum a-career selam pidunpo, build up pidunpo, doctor engineer pamandunpo, dak ko-an neli bor-idunpo, dormaha ta longdunpo. Sitame emena asomar abangke, emena asomar aphan te pangkri bi langdundedet. Lason abangke heno di, nangli somar heno, nangli serjang lo, nangli rup lo, nangli tangka maha, pirthe lo, nangli manpeng kado lo, nangli serjang osomar helo, nanglitum nanglitum replicate lo, nanglitum kipu parlam ni, nangli dun ke la nangli somar lo. Pulote, nangli somar aphan kepathekji aphan pulote itum anuttin asap isap rat na bor-ivek nangji, lasi support dun abangke kenangsot. Lasi alangliphan itum choro parlo, Rongphar Song aphan sitame alangli Bertika aphan lapen osomar alangli serjang bangthom do, bangthom aphan ta alangli kanghon, kaike mata ke support dun. Kopi pisi alangtum hidden talent do ma lahai ahormu alangli ritarli dunsi, alangli kaita isi kejapon mepik, lasi nangliphan sitame kurvangthu lapen ansose nangtum Rongphar hem tuntun, nangliphan sitame phumen pulo apotsi kepading lonang lapen nanglitum Rongphar hem ansose angsong nangtui pali tuntun lang. Tangte choro parlo. Choro.